Hey! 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 Makhosi amahle. Makhosi. Khulula izihlangu. Hey, makhosi. Ah, xolo, xolo, xolo makhosi. Excuse. Hey! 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 Thetha makhosi. Khuluma gogo. Awuxokoza ndlondlo. Yebo baba. Ufana wami. Yebo baba. Uyatyela. Hayi mani. Eh makhosi. Kumfana nezirheshe ezimnyama. Lithoba. Lithoba. Yeyi. Hey! Khuluma ndlondlo. Yebo yebo baba. Utshelwa sisitabane. Yeyi. Sitabane. Akhala bungozi. Yima ke ngoku makhosi xa usithi sisitabane ewe mane ngangabiyo ngxaki ne. Iyaphakama kodwa makhosi. Yena nguye mhlawumbi olantikayo okanye uya. Faka enye imali. 10,000. Makhosi. Hey! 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 Makhosi. Bayigubhe. Thokoza makhosi, thokoza ntondo yini? Umini. Hey!